Marahaba wandzani wangalizi wahe le daho lahatru lahe STS FM na naye CDN, Comores Dunia News, Radio Kokoti. Ngarudjo tsaha ze samaha he namna ikao nde connexion idjihundrao harumwa omdji unu, harumwa omraya unu. Sha ngaridjo fanya taratibu hata mpaka rimoniseni mbapvi, he namna ikao nde ze habari zilio apvo ngammonao mraya unu wontsi pia kapvatsi hata mndru, wandru pia watrawa makazi wende zao, hasibabu nde ze dégâts he namna ikao ndo zadjiri. Apvo ngaridjo fanya ripvirilie mbapvi mbapvi ripveze rimoniseni. He namna ikao nde hawa ilio, hauka hawa connexion ngedjihundrao na taabu hakuu hakuu kabisa. Pvala hula rarwari se connexion kaitsi, sha pvala ngapvo msihiri, mkwe madji ya ndjia, utowe madji ya mvi pia. Apvo msihiri wa kusoma. Tuswaliwa. Awa djuka risi hula sha nde connexion. Sha connexion ni mbi, sha ngo kutsina hata madji ya mvi. Mmonao pvamwe ze nyumba zinu zitsoyane bahari. Apvo haini wakati pvoko ndo pvwadja dégâts, apvo ngatsuko roherelwa pia zisisiwaho bahari. Mmonao hunu mahalani huka nyumba pia, fikiri. Zirengwa zisisiwa bahari. Apvo nge wandzani pvoko ndo mndru dunga watsemba ni kunga si harumwa omdji mtukufu wa Bangwa, harumwa ye Hambu, harumwa le jera la Hambu, hawonesa mbapvi ze dégâts ikao ndo zadjiri, ba isho connexion ngiyo mbi, sha retso dunguwa, no ili rifanye taratibu hata rimoniseni mbapvi ze dégâts he namna ikao ndo zilio harumwa omdji unu. Yo hontsi pia izo dégâts ngammonao. Wadzadze hatru wakantsi, hata kwatsudjuwa ngwafanyao dje, ze roho zidjaya. Hasibabu nde ze dégâts he namna ikao ndo zadjiri, hasirandzie mifumo ikao ndo rakaniyo hata udja lelo. Wandru kwatsudjuwa wafanye dje, wandru ze roho zidjaya, ngammonao wadzadze hatru wakantsi hunu sha. Ndizo wizo watukufu, kapvatsi hata, kapvatsi mali, kapvatsi. Ba hindru tsoka uyontsi ikao ngedjihundrao harumwa omdji unu pia, sha zi amali pia zisa zangamia hasibabu. Ngammonao watukufu. Kapvatsi hata mndru pvanu. Watrawa pia, tsimwambiani ukana watrawa pia wende zao. Watrawa pia wende zao. Ngammonao ze nyumba izo pia zihobolwa, hobolwa, ziminyiwa, minyiwa. Nde dégâts he namna ikao ndo yakaudjiri, wallahi watukufu, ze ndrongoo zo ndziro kabisa, kabisa. Mwingi tsambani ukana, retsudo tsaha samaha, ini pvahanu ye connexion idjo ukana problème, ngadjofanya hata, ba isho aridjo hiunguwa video shiwe na madjana kume no ili ronese mbapvi ze dégâts ikao zidjiri harumwa omdji mtukufu waho mdji unu. Kabisa. Sababu ya heli, wadjo kiri karizime connexion ita. Ano, apvo wandru wasa undjiliya, ngwasa ngwaundjiliya zindru zinu ngwatawao makasi. Warohao wenzao mahalani hundru adji. Bali yo gari lidje lirenge lenzalo wenzao watrawe, hasababu namna ikao nde dégâts zikao ngazili. Wahubiriwa haraka haraka. Pvanu tsi madhwamana ngasi service, hata apvo ndo tsuka warangwa pvazini wasualiwa, katsula service, emana kartsudjuwa wakati ndawo. Apvo wakawenda, wende warengwa ebeniyo. Hayi, dje, dje, pvahize bidhaa iyo watrawe makazi wendza mahalani hundru adji, amana nikao ngammonao. Nao ze ndrongoo zontsi pia, apvo ze ndrongoo kazitsi nyangu, watukufu, woko ndo mndru dunga, watsemba ni kunga si harumwa mdji wa Bangwa. Mana namna ikao ngammonao situation, yapvo wasa waundjiliya, undjiliya, ngwarengao zindru waroho wende makazi mandru adjine. Ili watsahe mahalani hundru adji waenshi, apvo we ndrongoo kaitsi nyangu, ngeri hundru ka harumwa mdji unu pia, usa urende ha urabu, apvo nge watukufu, mdji unu nahubirilwa, ha uharakifu, ha uharakifu, wahubirilwa. Apvo nge ngaridjo wenda mahalani wasaya riwone ze dégâts. Sha naritsodo nyongo wa uheya iho saila. Kufuma kamwe ngammonao ka hunu, tsi pia ruhubiri ronesa sha pvasa inu ngariredjei apvo. Karipviri hunu yo tsi problème parce que ngapvo watsuwahi waona. Waridunga wa pvasa inu, nanyi nganyi mwambioni ukana, na mpartage ze video zinu, mpartage image inu. Ili watukufu waho mdji unu wahubirilwa, ha uharakifu, harakifu. Ili wangaliwa, randzi ndo mro uwo uhubiriwa, randzi apvahiza bidhaa, wangaliwa, wasaidilwa, hukaya watukufu wendza mmondo wasaidilwa, sha tsi ndo hafanya, si ngaridjo shukuru Mwenyezi Mungu, madama, ze dégâts zinu zontsi pia, kapvatsi mwana, kapvatsi mndru ikao yapoteya, hasababu nde ze dégâts zinu sha, ze dégâts zinu zipoteleza ze mali, zipoteleza ze nyumba, zipoteleza ze ndrongoo zontsi pia. Amma e shukran kuu ikao. Namna mwona utsena tukufu, oyini. Naduka, aya duka na mwananyasi wa Mbwamfani. Ngono heli ze ndrongo zilio, hasi madji yawo, ngamwona we namna duka uwo, ya redjei dingoni. Ngamwona watarihe za ngura apvo, hautso bali liyasha zeno kasinya. Ndizo mzisha zontsi pia randzi sahanda ikao ndo randjia harumwa mdji unu, ritsongo wona ze dégâts hata apvasa inu rulona saa 3 na dakika 19, mwaha 2024, tarehi 30 ya Mengo watukufu ngamwonao, emalaho yanu yontsi pia wenyi watawa makazi wende zao ngamwona kahunu mahalani pvoko. Ukaya bismillahi mashallah, ngamwone makati ndanu ayo, ngamwono hama tsi mahalani ho paro fanyilwa mba ndrongo yetsuka uyontsi, sababu de ze dégâts he namna ikao ndo zadjiri watukufu. Zontsi pia ngariparao wakazi. Wangu, wakawishi pvanu. Ha? Sawa, makazi. SFM, Twama ya Nyambeni, na naye CDN, Comores Dunia News, Radio Cocotte, Facebook FM, Shime Media, ze mbawa za matangazo zontsi pia ujimlifu hazo pvoko. Nyustamili ha udunga ngamwonao ye pare, ikao ika ndjema ndjema. Amfikira matsipviri pvamu ha ntsihu zitso ntsashi pvanu, ha mfumo ikao ndo rakanuo tsidja harumwa tilawa hunu, pvo ritsandza rambe ndo mwezi wa tumu. Tsidja harumwa tilawatil Qur'ani hunu, ikao udja rifanye ze reportage zahatru, au bali wanazioni wahatru, wadje wa tabaruku harumwa mdji unu, ngamfikira me pare inu kedja kena mna inu. Ngamwonao igomlwa, gomlwa, itafwadiwa, tafwadiwa, na uwo ndo mro. Yapvo nge wakazi watukufu ngamridungano, tsodo mwa nderedjeza. Nimwambiani ukana wakazi waho mdji unu, haurambe baishwa ndasi, ritso ho mdji unu hauka pvanu, sisi waho mdji unu, hauka unu mdji wahatru kabisa, kabisa, mdji pvoko, he ni ndrongo karizitsahao si udja hunu, randzi watsaho emba ireo, wo ula harumwa le bavu la Mbadjini, wadja hunu harumwa le dju, wadja watsahe emba ireo, yapvo, wo mdji wahatru sontsi pia, kapvatsi hata mndru pvoko. Nunga pvo telefoni yenda. Kapvatsi mndru hata pvoko utso mengoni mwa mdji unu. Apvo nge namhubiri kabisa kabisa uharakifu ngamwonao le paro lilo litafwadiwa, tafwadiwa katsina tamba mana. Kapvatsi hata gari djudjo wira usahunu itso tsi beni no hata mabeni ngadjo tabiha. Apvo nge ha dzitso la kitrangazadji ngamkana narihubiriwa harumwa mdji unu. Watukufu randzi de malaho, randzi de ze pare, randzi de ze mali, ze tsi pia zende, sha retso dobe haze shukura, kamlwa kana لئن شكرتم لأزيدنكم وإن كفرتم إن عذابي لشديد. Adjundjiyo malahoni, au kara hakaridjazia, undjia. Mwonao. Mwonao ze dégâts zadjiri zontsi pia, izo nyumba ikao zikana wandru, zikana bidhwaa, zikana mali, zikana, tsa izo zontsi pia zisa zangamia, zangamia. Zangamia watukufu. Nyumba kaula na mndru mbaba na mndru mdzadze pvanu ngono. Mwonao watukufu. Ngiyo hama kidja paro kaya watukufu. Apvo watukufu ngarimparaoni kabisa ngamwonao le, hunu waka harumwa daho. Hundru waka harumwa daho ngamwonao. Ngiyo hama kodja paro kaya. Ha. Atsipviri hundru ndjakana ndji undani. Parti ya djinu, hunu rihupviri hunu. Karipviri wala rindjo muniho. Ba. Apvo nge wananya, singa dufunya mna video mbapvi hanu yapvo, apvo sela rizi. Rihadisi mbapvi. Naam. Sema Abubakar Simvula. Wa chef ya. Oh, marahaba wananya, wandzani, wangalizi wahe le daho lahatru lahe STS FM, Twamaya, nana ye CDN Comores Dunia News. Udja ye Radio Kokote, habari za Ikoni na Moroni, le Comores Dunia News, ze page zontsi pia ujimlifu wahazo, ze mbao za matangazo ikao ngasi pvamwedja nanyi, harumwa mbawa za matangazo 24 hwenda 25, pvoko nyi hurenga ze image zahe CDN, hau zitsambaza oharumwa ulemengu kamili, tsimwambiani ukana, osiku wa leo, ngaridjihundrao harumwa o mdji mtukufu wa Bangwa, oharumwa ye Hambu, hunu ikao si hwamba, si udjua le Bangwa la, si udjua le dzina la Bangwa Marseille, wakati nda unu wori parisa fundi watru, al ustadh Misbah, ikao mkazi dhwamana, miongoni mwa dhwamana waho mdji unu, ikao mwono ze dégâts ikao ndo zapvira wa mahalani yontsi pia, rikutsa rimuse baadhi ya masuala mayili, wenda mararu, mahalani masuala yontsi pia, sala iya sha, yo muhimu hotsoka riuzisane mbapvi. Fundi watru, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hama nde namna ikao tsionesa ukana ngasi harumwa, ngasi ndasi na mbawa zindji za matangazo pvoko ngazi mdungao pvanu. Osiku wa leo tsindjia harumwa mdji unu ili haudja nione mbapvi ze dégâts ikao ndo zadjiri hunu. Amma ridjwandza mbapvi ulaulie wakazi pvoko ngwahudungao madamari, kada sina we shaka kudjashinda walaulie wakazi, kwadjashinda wahuona ya normal. Walaulie, sa ila nge ridjeri endele za saya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi watukufu pvoko ndo mdungao embawa matangazo yenu. Kheri na amani juu yahanyu. Mwenyezi Mungu ngudjaaliya ike zaripviriya, sipviriye wandru tsena nike pvanu eza fanyiha, sa zifanyiha zihisa, sa zihisa. Na ngomba Mwenyezi Mungu, ike unu mtihani Mwenyezi Mungu yakaurifanyisao, wandru relewe exercice ya Mwenyezi Mungu yarifanyao, ike harumwa itwaa ya Mwenyezi Mungu, asontsi pia, ndo ushinda riduke neze bongo. O fundi watru mtukufu, ngamfikiri hama huka sur le terrain, parce que dhwamana, miongoni mwa madhwamana yaho mdji unu, huka sur le terrain, harumwa ze habari zinu wakati zakaudjiri. Eze ndrongoo zinu, tsikandza nuse, eze ndrongoo zinu zidjiri djana bahi hau randzi wakati hindri, tarehi hindri ze ndrongoo zinu zandisa? Oh, randzi ndo mfumo rakanuo, unu mfumo wa pvili, ye madji yakausiha. Haku, sha ye dégâts yarendeha ho mdjini unu djana, kayidja paro rendeha. Omro wasiha djana randzi saa 2 za tasi, hata saa 5 za mtsana, kayidja paro siha, nana ze nyumba zaminyiha djana, ne maamala wandru waminyiha djana, kayidja paro minyiha, esa ukausiha bavuni, na baadhwi ya nyumba sha djana usambaze mbale harumwa mdji kamili, ani mdji usodjwa, kofu, kodaho, na tsundjia madji usiku wa djana, madziro hadisa. Tukufu, hama namna ikao uronesa karandzi nde mifumo rakaniyo, udja mfumo unu. Tsidjuhandza nidjuwe kabisa uka mtrangazadji lazima yadjuwe zindji pvoko nde zilio harumwa. Oh, tsidjuhandza nidjuwe ukana est-ce que randzi o usiku ze ndrongoo zinu zadjiri, kapvatsi mwana, kapvatsi mndru hazi, kapvatsi mbaba, kapvatsi mndru tsoka uyontsi yangamia harumwa o mdji unu. Omalai, yo ndrongoo tsiwani.